ma tulisan ni Ida? Molo tulis-tulisan songon i do. Tessa! Tessa! Be, ndang boi songon i Siska. Oh, lucu. Nga so jotjot tu dilegai si Devi ni ho dope. Biasa do i Siska na mareda. Naung nege lo ho Tessa? Na boha do kaka on, si manjujung di dalam bolek. Olo, santabi ni kukorai ndang bege an. Lege pe ka, olo so ra tarbege di kompleks on. Boasa saonari gabe diampini ho on? Ndang na mangampini ibana au ka. Lege pe, so ra na gogoan nengil pinggol mambege. Nga sai karejo ni ibana, sai hepot tu manjoi ho. Hugora pe imana. Lege mangido hepengku do. Hepeng aha ida?